Хаалбыт кэми баттаһа хаһаайыстыбалар бары күүһү окко уураллар. От улуустарга от үлэтин кэпсиир буоллахха, Амма улууһугар от үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Улууска быйыл 30 400 тонна от оттуур былааннаахтар. Бүгүҥҥү күн туругунан бэриллибит сорук 80 бырыһыана туолла. Күн бүгүн улуус үрдүнэн тэриллибит 35 мобильнай биригээдэ 4900 тонна от былааннаахтарыттан 60 бырыһыанын ситистилэр. Онтон улууска сүөһү эбии аһылыгар чуолаан 2900 тонна сиилэһи уган былааны толордулар. Маны тэҥэ сенажка 1,5 тыһыынча тоннаттан былаан 5 бырыһыана туолла. Аны сотору кэминэн улуус 5 хаһаайыстыбата бурдук быһытыгар киириэхтэрэ. Онтон ситтетар улуустарбыт Чурапчы улууһа, холобур, Кэбээйи улууһа, Бүлүү бөлөх улуустар дэлби уу түһэн от балаһыанньата ыараата. Онно күүскэ төһө кыалларынан бэйэбитин хааччынан бараммыт атылыахпыт диэн былаанныыбыт. Онон хайдах бу халлаан туран биэрэринэн то көстүү буолла. Оннуттан бурдукка эмиэ бурдукпутун хомуурун оҥоруохтаахпыт. Бурдук үүнүүтэ быйыл орто этиэххэ наада. Наһаа үчүгэй оҥоһон дэлби кураан туран орто. Онон төһө былааммытын ыламмыт эмиэ бу фуражнай бурдук атыытыгар эмиэ түбэлиэхпит диэн былааннаах олоробут.